Sha Maliki. Hayina mndru mwito dini, hayina mndru mwito dini, wamba ukana baraka. Usuda mbali nanyi, Mwenyezi Mungu ngudjo mdjaaliani ze ndjema, mdjaaliye ze heri. Ohandza he Mungu ka Mungu apvendze. Ngamdjo huredja indro mahalani mwangu haka Mungu apvendze. Mungu ngudjo djaaliya kena mdja ha furaha na raha na wandru djana otshipviwa. Kamna upvuha sheo, kamna uruda pvayi. Apvange hapvaha, wo Itorini, ngwatrendezao wo mrondo wahao wadje wabuliye ye mwanashe wao le kuveti. Hauka izo nde zawapveha pvanu waroha wadje wafanye mashuhuli yahe mwana mma hao. Apvange, yapvo karitsina zindji za hamba, wala karitsina matalazuzu, hauka ngamdjuwao ukana lera ndzima bahi nde haubakishiya bo Hadidja Maliki. Lera ndzima bahi nde haubakishiya. Yekaya ye lera iyo ipviri raha ze ndrongoo zaho zidjahisa, yapvo ngaridjo ndo zitimizi maudu eka Mungu apvendze. DJ Vuriza wa Itorini. DJ Vuriza wa Itorini wadje wabuwe le kuveti. Les meilleurs mix avec DJ Na. DJ Na. Les meilleurs mix avec DJ Na. DJ Na. Nazareth. DJ Jackson sur platine. DJ Jackson sur platine. DJ Jackson sur platine. Le méchant, l'animal. Naam, kapvatsi matalazuzu. Tsimwambiani nge ngapvo matalazuzu. Bahi izo nadjo hamba pvanu bangweni hunu. Wallahi, wandru wadjo djibiwa piya hana heli wandru wadjibiwao. Sha ngamdjuao ka ze lera zaribakishiya mbapvi ntiti. Ye wadzadze wa bibi harusi mwana na Smart Mfaume. Yapvuwa harumwa le daho la dumona mbwani ho Kandze. Yadjuhula ne wa bazari. O wadzadze, ne matati, ne mata. Wandzo wasise wo mrondo wahao hapvaha. Nawo hata wadjo dosiza o mrondo, riono kaye. Ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Ye itorini yo ihana mizi. Yo ihana mizi. Haka yo ihana o wana, ihana wadjuhu, ihana o wana, wana washe. Ngarisisao wo mrondo, wo nduze udorosoni. Ndo udorosoni, wabaliya mwana na Smart. Na mimi mwana na Smart, haka hudja yadunge shimadji wahe omrondoni harumwa itorini, hauka randzi nde djumwa rakaniyo, na Smart nge harumwa efamiyi itorini. Rangu nde djumwa yahe le 8, mwana na Smart nge harumwa efamiyi itorini. Apvo nge hadja na 100 euros, yadje yadunge ho itironi malari. Iyo nde mapesa nakandza niyavumbue randzi, nge nda risiso mrondo. Bibi harusi. Bibi harusi mwana na Smart. 100 euros. Haka hudja harumwa ye famille itorini, hauka tsimwambiani ka randzi nde djumwa, nge harumwa ye famille itorini. Haya, DJ Vuriza. Jack Suisse au platine. Oh. DJ Jack Suisse au platine. DJ Jack Suisse au platine. Naam. Mwambiani ukana, unu usiku wa dharura yapvo kapvatsi matalazuzu. Haukana, hajua kautaha. Madamu Fuadi, Madamu Fuadi mwana Odeti, ikao ye roho ngiyo pvanu sha ye kina wandru wapanga ye shuhuli inu, ndeno wandru kamanga. Haka udja yadunge ohandru za bibi harusi ha 50 euros. Mwana Madamu Fuadi. Ngamtsaho ya bibi harusi. O nde mwaze utru wa daho, mdzadze ulozo, Madame Papa Shahidi, Mama Asdadi Mfaume, haka hudja omrondoni ohandru za papa la mabiye, ha 50 euros. Makalando. Amtsaho bibi harusi, unu wandru, unu wandru. Bibi harusi yaho. Mama Stijango, Mama Stijango, mdzadze wa koko wa Samiri, mdzadze wa Samiri Mfaume. Haka hudja mrondoni ohandru za bibi harusi. Wayi. Nika namnike mapesa. Masida waka udunga ndo. Marahaba, marahaba. Namke radhi haukana, sha mvumbua le fleur linu randzi. Le fleur linu, langu haho gandza sile namna iyo. Lahe mdrumshe wa mwana Nurdini Malala. Ewa. Ralinga. Linu lahe mdrumshe wa Budwa Maliki twadaho. Ikao Mngu ngudjo djaaliya za pvili mwa pvanu zike zahahe eka Mngu apvendze. Zainaba Madjini, habali ya fleur la riali 50,000. Hayi, badi ngamnafilishao. No. Ngamtukaele wadje. Nafilishe hata bahi. Habali ya fleur la riali 30,000, 300 euros yadje ohandru ze mdrumme hahe. Zainaba Madjini. Wo mrondo usiao hapvaha, ndo mrondo wa wana Fuati. Mwana na Fuati Mfaume, yapvuha harumwa le djidji la Moroni, yaharamilwa na djidji la Bangwa, mafuta nko wandao. Mwana na, ila, ila. Emda ukana baraka madamu mze mbaba Mfaume. Mama Amerdine. Haka hudja ohandru za mze mbaba Maliki, ha 200 euros, riali 200. Ye mwana wa Usufa Simba. Ye mwana wa Usufa Simba, mwana Amina Usuf Simba. Emda ukana baraka. Hauka hadjuwa, hauka hazalwa. Pvahe Mngu ngudjo djaaliya yambe walezi. Amina mwana wa Usufa Simba, haka hudja ohandru za mbaba hahe ha riali 500 tsa zinu. Namke radhi risiso mrondo, wana Fuati, mwana na Fuati mdzadze hahe, wa mdzadze wana Fuati, yangu wa harumwa le djidji la Bangwa mafusa nkowa, yahamarwa ne le djidji la Moroni. Wo ndo mrondo usiao hapvaha. Yena ke pvapvo, mwana Nurdini Malala ikao hata wandru. Mwana Nurdini Malala, le fleur linu la mwana Sharmila. Ikao hapvuha harumwa le daho la Domona Mbwani, hauka ngamdjo kama Hasani wangu lolo Domona Mbwani. Uwo nge harumwa ye famille yo Itorini, mwana Sharmila Mfaume. Mwana Sharmila Mfaume, madamu Nurdini Malala yapvuha harumwa le djidji la Dembeni, harumwa le daho la Domona Mbwani. Yabaliwa no wadzadze hahe. Libaliwa no wadzadze hahe. Riali 400, 400 euros. Ndo mrondo, ndo mrondo. Marahaba. Marahaba. Ye mapesa yanu ralinga. Riali 30,000. Zahe mdrumshe wa, mdzadze wahe mdrumshe Naili. Mdzadze wahe mdrumshe Naili wa leo na maudu, maabudu Mafazdati. Mafazdati, hapvuha harumwa le daho lo Hamaziri, haka hudja ho mrondoni Hadija Maliki ha 30,000, 300 euros, namke radhi risiso mrondo. Yao piya ngadjo vumbula, yao piya ngadjo vumbula. Na risiso mrondo. Ndo mrondo wa mwana na Fuati. Ndo mrondo wa mwana na Fuati. Wao wadzadze hahe wa Bangwa mafusa nkowa. Na harumwa le djidji la Bibi na bwana harusi wadjo zungulwa wana. Arabi mwana wa hifadhi watimizi zo wanisa. Amiri bismillah, shinu sha ndo shema, sha na Fuati baraka yatimizi zo yandisa. Arabi mwana wa hifadhi watimizi zo wanisa. watimizizo wanisa. Siri mzunguwa ye be usuda, ye Suratil Kahafi ndo kofia ra mkaza. Arabi Mwala wahifadhwi watimizizo wanisa. Ndjema ziumbwawo, habari zandzao, baraka yatsuna ho, mahaba yatsuna nyo. Arabi Mwala wahifadhwi watimizizo wanisa. Adembeni ya Mbadjini ngasina bora, rini uloza na Fuati na Omari. Yena waume wana wadjisanao, ye wamaliza. Ye karibu de, baraka iriramu. Apvanu Marimana, udja mdji wa mabwana, udje dede na Mbadjini uone raha, uone udjisa, hata de na haluwa, rihulisa bombona. Ye karibu de, baraka iriramu. Awenye mila na nasaba, waro wadjeri wa hantsi, wabangwa mabano renda, wendza mavashe ya kweli, wa Moroni wandjia, turulisi wandjani, tsi ndrabo ngarionao. Ye karibu de, baraka iriramu. Omari na Fuati walolanao, rimi uwatambusa uwandzanao, rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Wadjaza mdji za wana ra utadjia, na Fuati na Omari riwaombea, ndola ndjema riwabushuria, djana djamali bo wana wa baraka. Ye karibu de, baraka iriramu. Omari na Fuati wandasa ndjema, arirubia saya ndjema, de ya idjaba. Bangwa wandjia wa Moroni wa waraba, djana djamali bo wana wa baraka. Ye karibu de, baraka iriramu. Ani rimrenge, rimbahara, riufwaria, na umpamba. Tapis rouge rimwalia, bwana harusi rimwandzao, na bone dzina djema lovumiza. Ye karibu de, baraka iriramu. Leda uwari unika na Fuati wa dhahabu, wa sura ya zaini, wa manukano ya amfi. Ye udjisa, ye udjisa, ye udjisa djahariri, ndo mana raunika ye hauka ulingana naye. Ye karibu de, baraka iriramu. Omari na Fuati walolanao, rimi uwatambusa uwandzanao, rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Shuhuli djabu wandru riandalia, wababana na wadzadze wa ibahara, karina uzibuha ina shitiyo ngapvo. Wo wana na watamani, ritowa shaka kashani, rizirende auraji. Aze djaza djana mila Dembeni wo kwa doisi, wo uhima hachachari wazirende ha nafasi ndjema ziwadjisao. Omari na Fuati walolanao, rimi uwatambusa uwandzanao, rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Rimi usherehi, ndola ndjema riandzao. Aye miho Ibrahiha warizo nao, hauka rizina djia. Mshiwi na djana. Anake babo Omari ye yatsonga rizino bora, ralaya Mtsandzani rilipvao na upatsa. Omari na Fuadi walolanawo, rimi uwatsamusa owandzanawo, rimi usherehi andola ndjema riandzawo. Rimi usherehi ndola ndjema riandzawo. Omari na Fuadi walolanawo, rimi uwatsamusa owandzanawo, rimi usherehi andola ndjema riandzawo. Wende mwendza ujuzi, udjuwe heni sha ladha, tsikani taraduni, unu mpando na horaha. Unikaza mashaka ngamwambo mi tsi hodere, raha duniani lazima mi nike nawe. Kutsala hasara po wambaye mduda, nizidi nihwandze, ndjema ndje zironese. We wa mwando, msozi unizise nawe. Eka ndeze nyandzo, wazo ndawe. Heni wanirwabo, we udje uwawonese. We wisho izo, amini ukako djauli. Wende wa halali, ndo roho ya utamani. Sambe nijaze, ndjaparo roho na We wali djahara, zangu nawe kazitsina mfano. Mahaba we mdjisi nde mana na maliendele. Nyandzo we ukazana, we uzidjuwa kweli. Kweli ntsirukuni, wa nyandzo kodja we. Wende wa handa no mbanise nawe. Mali na wana, rihundre rike rahani. Ile mendo mali zile, wendji wafumbariye. Kawe ndo hirisi, heni bizi ke hule. Wende wa ndrazi, hakimbili wimbiye. Uhundru radhi, nawe ndo natamani. Unitowa tereni, uniedjeza imani. Ngami wa uzadeni, basi hulu mdjuzi. Wende wa halali, ndo roho ya utamani. Sambe nijaze, ndjaparo na. Marahaba, marahaba. Ho mdjini yapvo wahe mdrume wahe mwana hatru mwana Nafuati wa Ali Mwoma. Marahaba le djidji la Moroni. Marahaba le djidji la Bangwa Mafusa Nkowa. Rimononi ngaridjo humonani. Nanyi namtuliliye baba hatru ngamdjo huriona. Ngamdjo huriona, insha Allah. Leo linu la mwana wa Hamzati Washington, ngamdjuwa ka Washington, iyo nde itswa daho almarhum Washington, uwo nde itswa daho Mwetorini. Libaliya riali 150, 150 euros. Namnike mapesa. Ye mdru ukana baraka yodjo kauripveya pvanu tsi hale pvanu. Mwana libero mfaume. Ye navone. Yapvo harumwa kabila nyifaume. Kabila ya Shihoni. Tuliliya bo mwana libero bayi la pvili lo Itorini. Ngalidjo kala hona mwana nasabia. Eka Mngu apvendze. O wanashe wa mwana libero wadja na 200 euros. Harumwa ele kuveti la mwana Hadidja Maliki, 200 euros. Mwana libero mfaume, yapvua harumwa kabila ya shifaume, yalola mwana nasabia la gera. Papa Husni, Papa Husni. Mwana Papa Husni. Ngono wandru washaha, ngono mwana Najati na mwana Nasabia, wamba kwatsulala, wakaudja watukuze mdrumme hawo mwana libero mfaume. Tuliliya basi hali yapvo ngaridjo ulirema lahanyu. Mwana Fahamia Hasani, mwana wa Mma Warda, akaudja. Yola. Ewa, marahaba. Ho mrondo wa Dorosoni. Wa mrondo wa Dorosoni, udja riali 660. Iyo 1600 euros nyi wandru mlo pvondze mrishiliyao. Riali 660, iyo 1600 euros. Fahamia ndopvi, namnambiye. Wo mrondo udjo kausiha pvaha, uwo ndo wa Hadidja Maliki, namdjitayarishe. Fahamia mwana Hassan Ali, akaudja mrondoni Hadidja Maliki, à 50. 10000, namziwaze pvanu haraka. Badi kamnafirisha ode mana ntsodjuwa mrengo ya ndopvi. Mama wa Swaidi, emda ukana baraka djo dja pvanu hairi pvahene no wananya. Mama Swaidi mfaume, hakaudja yadunge mama Nasabia la gera, wo mrondoni hahe à 50 euros. Nde wananya, marahaba. Ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Marahaba bo wabangwa. Hari mma Najati hanambia nimwambieni kaya, mpvaha ntsaha ya mlima dju. Yapvo ngamdjenda mauzise fasiri yapvo bo wabangwa mafusankowa, no wa Moroni pvili. Wo mrondo wabangwa mafusankowa wadungana no le djidji la Moroni, udja riali 8000. Ndi namna yo hau. Riali 800, samahani. Riali 8000. 800 euros. Nyi wandru mlo mrishiliyao bo mwana Nafuati. 800 euros ndo mrondo. Nyando. Ye mdrumshe wa Ibrahima Mwandziye. Mwana Saltuna Bakari mdjini Mlimani. Riali 8000 na. Inu, oyo, yo, yo. Apvaha wo mrondo wa mwana Nafuati utimizi 900 euros. Riali 9000. Marahaba. Ewe indo. Mwana Nafuati waye haka udunge mazimedji zahe, na mdzadze hahe, Mama Faiz, haka udunga Koko Faiz, wa mdjini Bangwa Mafusankowa, na Moroni, ho ndiho rapvuha karidja djo udiwaza. Ha 100 euros. Yapvo apvaha wo mrondo wa mwana Mama Faiz, nguwo 900 euros. Tsaya, tsaya. Ye union. Ye mdrumshe Ibrahima Mwandziye. Ye mdrumshe Ibrahima Mwandziye. Fatuma Bakari Mlimani, haka udja adunge omrondo hanuze mdrumme hahe ha riali 10000 tsa zinu. Namzirenge. Mwana Nasabia Usufi. Mwana Nasabia Usufi mwa Maswadi, haka udja yadunge wo mrondo wa mama Nasabia pvahe, à 50. Mama Nurdini, wo mdzima. Mama Nurdini Malala. Haka udunga Mama Nurdini ha 50 euros tsayo. Ya mama Nasabia. Iyo bo mfaume. Ya wo indo, wo indo. Mwana Stehi. Mwana Stehi mna mwana hangu nimwandzao. Haka udunga omrondo wahe mabibi harusi ngodjo kandru walolwao. Ha riali 2000. 10 000. 132. Mwana Shahamada Ikoni, ikawa nde famille wa Itorini, haka udunga wo mrondo wa Itorini ha riali 2000, ha? Mama Nadia haka udunga wo mrondo wa Itorini, ha mrondo wa Dorosoni, ha riali 1000. Mama Nadia. Mama Kira mnashioni wahangu haka udunga wo mrondo wa Hadidja Maliki ora kodja siha, ha 5000. Ndopvi. Mama Shaka udunga ndo. Fatumia. Mariama Hasani Mkufundi, hakadungo mrondo wo wa Mma Latwifa. Odorosoni hari aliziwizini. Mariama Hasani Mkufundi. Nike. Mwana Fatumia mdrumshe wa Buda Maliki, mdru ukana baraka. Yapvwa harumwa le daho la Inyashando, hakadunga wo mrondo, ohanuze mdrume wahahe ya riali 150, 150 euros. Fatumia, Fatumia mdrumshe wa Buda Maliki. Wo mrondo wa Hadija Maliki ndapva hadungana ne mazima djiza wa Uziwani. Wo mrondo utrendelwao ne mazimedji ya Mma Abi wa Uziwani, nanu waundjo wadunga Hadija Maliki, yaka ngamdjuao uka ngasina msafara, nari mdunge yapvo ridjo ukamilishia ze ndrongoo zahatru. Mwana Saudata wa Mdahoma, mdzadze Amini, haka udja adunge omrondo wa Itorini. Ma, wa Itorini, hao. Haka udja adunge omrondo wa Itorini, ha 50 euros. Mama Justine Kele wa Ali. Yapvuwa harumwa le daho la Inyantsi Banau, haka udunga omrondo wa Mma Nasabia ha 50 euros. Marahaba Mama Nasabia. Mwana Sawa. Mwana Sawa haka udunga omrondo wa Itorini ha riali 2000. Ye mdru ukana baraka Mama Natasha, bahi mdru azivalwao. Mama Natasha, ikao ye nge pvanu he roho, sha ye zibande zizo za wana singarizionao. Haka udunga omrondo wa Itorini ha riali 10000. Ye mdru ukana baraka wa yapvuwa harumwa le djidji la Moroni, omdru wa Irungudjani, omahara almarhumu Ahmada mdru wa pvili yani zaya yapvuha. Ye uparwa ndo mkababa. Mwana Zalhata Mmadi yapvuha harumwa le djidji la Moroni, omdru wa Irungudjani. Haka udja adunga omrondo wa Mama Nasabia ha riali 2000. Mwana Faizati Djumwa, waide kina embawa yo Itorini. Haka udja adunga omrondo wa Itorini ha riali 2000. Mwana Munira Sedomari, haka udja adunga omrondo wa Hadija Maliki, 2000. Namnike baba. Mwana Hadija Mada Seha Mazaza. Mazaza Maduhuli, haka udunga omrondo wa Itorini ha riali 2000. Fatumia wa Abudu wa Mondoha, haka udja adunga omrondo wa Itorini ha riali 2000. Mariama Hasani Mkufundi, haka udja adunga omrondo wa Itorini wa Mwana Lidia Mama Amatullahi, haka hudja yadunge wo mrondo wa Itorini ha riali 100. Mwana Lidia haka udunga omrondo wa Mma Nafuati, ya mwana Nafuati au Mma Omari ha riali 100. Wo mrondo tsi wo ngo tsongonda wendjeza. Nari siso mrondo wa Hadija Maliki. Mama Antwari Darweshe, mdru ukana baraka, we mwana Msamada mbaye mfaume. Haka udunga omrondo wa Mma Najati ha riali 2000. Na Mama Rajabu Madi Zwidiki, haka udja yadunge omrondo wa Mma Najati Itorini ha riali 2000. Nari siso mrondo wa Hadija Maliki, utrendelwao ne mazimedji zahe wa Uziwani na wandahu. Na wamde, na wamde. Hayini utsaha wadunge Mma Najati omrondo mdzima. Pia ngari usisa wapvaha. Alo, wo mdru ndo uhisa. Hayini mdru ikawa kamripva wakati ba ngamdjo. Marahaba. Wadzadju na unganya wo mdru ndo uwo. Ngariona ukana wayako kwadjalala. Wo mdru ndo wakausiha pvaha, watrendelwa ni Alidja Maliki, habaliwa ni wayako, habaliwa ni wauzi, ngodjo uzwa ni sururu. Wao hayina suku sitso waona, leo tsi ndo handani riwaonao. Habaliwa ni Mde, no, harumwa le djidji la Mde, wakausisa mdru ndo nane famille, nano wandzani wa Alidja Maliki, kwadjalala wambalia hudjo mdru ndoni. Marahaba. Oyo, yo, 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 yo. Mwana zala hata fundi idji nkunzi ya Dimani. Ikaya woyi nde secrétaire wa mama na Sabia Lagera. Hadjuwa ukana hadjoka hadungana nde naye udja pvanu. Sha akarasi wadjuhu. Watsidje pvanu waili wana twadjuwa twalihania. Apvo nge akaudja mdru ndoni, ha mama na Sabia ha 50 euros. Marahaba. Sisi ndo warumwa rulo pvanu. He ya mruma ye tsi mwidzi, ye mdru mwaminifu swafi. Mwana Fatima Sadiki, mama Mbariki, haka udunga wo mdru ndo wa Maria, wa Hadidja Maliki, ha riali 2000. Mwana Ramzati Sule Saidi, Madamu Wirdani, mdru akana baraka le na Wirdani wahe, suda mbali nanyi. Haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki, ha riali 2000. Mama Yasmine. Mama Andri Mdini. Mama Andri Mdini, Mama Ahmed Djumwa, haka udunga wo mdru ndo wa Manajati ha riali 3000. Ahmed Djumwa. Mama Nadia, Mama Nadia Msamadi, haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki ha riali 2000. Mama Nadia, waye, waye, waye. Manajati ngudjuwe bo Mama Nadia sha yaruma mdru kadjaroro shuhulini. Mama Nadia waye waye haka udunga wo mdru ndo wa Itorini, narutamba Itorini haka wo mdzima. Reka Mama Najati, reka Mama Nasabia, reka Mama Warda, reka Mama Chenya, wo mdzima. Haka udunga wo mdru ndo wa Itorini ha riali 3000. Latifa Cheikh Ibrahim. Nala Latifa Cheikh Ibrahim haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki, ha riali 1000. Mama Ali Yahaya. Mama Ali Yahaya haka udunga wo mdru ndo wahe mwana hahe Mama Nasabia Lagera, ha riali 2000 tazini. Madame Dada. Madame Dada Dhwarifu wa Mze Hamadi. Haka udunga wo mdru ndo, Madame Dada Dhwarifu wa Mze Hamadi, haka udunga wo mdru ndo wa Mama Abi, ha riali 2000, pvanu ntsodo za Abi. Mama Barera. Mama Barera haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki, Mama Abi, ha riali 2000. Mama Jawida, wandru wakana baraka ma janvier. Mnyezi Mungu nambeni, yamwendjezeni. Mnyezi Mungu mnadjaaliye, hayina ntsu dja leo risomonane eka Mungu apvendze bapvo nganyi wanono. Mama Jawida Shatamadi, haka udunga wo mdru ndo wahe mwananya Mama Nasabia Lagera à 50 euros. Mama Sifati, Mama Sifati, haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki, wa Mama Najati wo mdzima, wa Itorini ha riali 2000. Fauzia Miraji, mwana Fauzia Miraji, haka udunga wo mdru ndo wa Hadidja Maliki, ha riali 2000. Mama Ali Yahaya, ye urende mkana baraka mfaume. Mama Ali Yahaya, haka udunga wo mdru ndo wa Mama Warda, waka hudja wo mdru ndo ni Hadidja Maliki, ha riali 100. Mwana Rukia Said Omar, na wake bapvo famille Said Omar. Haka hudja wo mdru ndo ni Hadidja Maliki, ha riali 100. Mwana Zulfati Hadji Kasimu, haka udunga wo mdru ndo wa Mama Abi hapvo harumwa le djidji la Shindini. Haka hudja dunga wo mdru ndo wa Mama Abi, ha riali 2000. Anisati Abdu Domoni ya Mbadjini, haka hudja harumwa wo mdru ndo wa Mama Abi, ha riali 2000, Anisati Abdu. Mama Arshadi Mdjankanywa. Mama Arshadi Siti Saidi, hapvo harumwa le djidji la Mdjankanywa, haka hudja dunga wo mdru ndo wa Mama Abi ha riali 2000. Zahara Mwinyi. Mwana Zahara Mwinyi, haka hudja dunga wo mdru ndo wa Mama Abi ha riali 2000. Haya mbaba Ulozo. Mdjisa mashuhuli. Mdjisa mashuhuli mbaba hatru mdrume hatru. Bwana kazonyela mabiye. Woyi hamba shitsiwa ngapvo ho Itorini. Ndo mrondo wa mze Kazonye ikao woyi nde mbaba mwendza nia ndjema, mwendza roho ndjema, mwendza miadi. Ngusiso mrondo wahahe apvaha. DJ Jack Suisse au platine. T'es dans la place. T'es dans la place. T'es dans la place. Vive le son, l'animal. DJ Jack Suisse au platine. Vive le son, l'animal. DJ Jack Suisse au platine. Wo mrondo wa Hadija Maliki, Mama Abi, ikao ubaliwa ne mazimedji zahe wa Uziwani, udungwa, kwadjatimizi. Namdje mnuse, namdje mnuse, nambeze mkaba, ngamdjo kawa, ayi, ngamdjo kwa kata. Samahani baba la wo mrondo wa mazimedji zatru wa baba hatru wa djadju, kwadjawahi wa timu, kwadjawahi wa zina. Tamna mfuradi bo DJ, beza tamna mfuradi. Odjo ka ngasi pressé. T'es dans la place. T'es dans la place. DJ Jack Suisse au platine. Jackson au platine. Oh. Allô. Marahaba. Marahaba matukufu. Marahaba matukufu, ngulo djaila bo wana, kamwazi mwananyanyu pvanyu, wabalo wadjomba hawo, wadje wawasise bangweni bo mwana Nadjati na mwana Nasabia. Mngu ngudjo djaaliya ke mle mafa mema, mdenge mafa wadzadze hanyu ba wontsi wayi eka Mngu apvendze. Mama Abukaria. Mama Abukaria ho mdjini Mdanganywa, aka udunga omrondo wa mama Nadjati, ari aliziwizi lita zinu. Zitiye pvala. Mama Aliya. Mama Aliya, mdzadze wa Nadjati. Mama Aliya, Bweni ya Bambao. Kina baraka Mama Aliya, mdzadze ndjema. Mdzadze mdjisa mashuhuli. Mdzadze mfadhwa haya. Sura wa zambe pvoni bo mfaume. Tulero haho ba ngaridjo udja yo tsena. Aka udja yadunge omrondo wa Nadjati ya 100 euros. Hapvwa harumwa le djidji la Bweni ya Bambao. Mama Aliya. Mwanakala wa Usufa Karosi, yapvwa harumwa le djera la Bambao, ho mdjini Vumvuni ya Bambao. Aka udunga omrondo wa mama Abi à 50 euros. Wanu Nadjati ndiya mtumiyao. Hauka wayi mwana wa fadhwa haya. Mari Hasani, mwana Mari Hasani, Madame Abi Sufiani, ho mdjini Bweni ya Bambao, wena wapvone wana wa Bweni mfaume. Aka udja adunga wo mrondo wa mama Abi ha 50 euros. Masha Allah, masha Allah. Husuda mbali nawe. Husuda mbali nawe. Yinu nde famille ya Mpariti. Wo wana wa almarhumu Mpariti, kao pvahanu yaliyo nge mbepvoni. Haukana harizaliya mwana Nadini na mwana Abu Haria. Yapvo na Zahari yanga Abu Hari. Hauka hamba nde famille Mpariti. Yapvo rowa mzayani, ranyi mwazalwa. Waka hudja wadunge yewo mrondo wa mama Abi ha 50 euros tsayinu. Marahaba. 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 Le djimbo la mama Nasabia mfaume. Hanambia ukana nitsahe le djimbo ya mashaka natsahe pvahanu yende. Ele djimbo ilo ngalitsahwa bo mwana Amar. Ngalitsahwa mashaka natsahe pvahanu yende. Baba lele daho lizidi nuru. Maila mavundza muo yanilawa. Baya na usamivu zende baidi. Amashaka natsahe pvahanu yende. Bale ole daho lizidi nuru. Maila mavundza muo yanilawa. Baya na usamivu zende baidi. Amashaka natsahe pvahanu. DJ Jackson au platine. DJ Jackson au platine. DJ Jackson au platine.